Assalamualaikum, selamat petang. Oke, kembali lagi kita bersiaran langsung bersama pemimpin hebat kita, pemimpin dari Batu Sapi yang tidak ulung lagi untuk orang-orang Batu Sapi. Hari ini untuk program kita live Grebek ya, tentang isu di Batu Sapi. Oke, kenalkan saya Moksin. Dan jangan lupa subscribe channel ini untuk mengenal pasti kejayaan kita di Batu Sapi. Oke, bersama saya yaitu yang menghormat Datuk Vicky Liu. Moksin, apa kabar? Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Datuk macam mana? Saya sehat juga. Dan saya amat gembira dapat berjumpa dengan Moksin di bangunan parlemen pada hari ini. Jadi saya tanya kabar kepada untuk semua di luar situ, terutamanya kepada warga di Batu Sapi. Apa kabar semua? Saya harap semua dalam keadaan yang sehat, yang baik, memandangkan pada setakat ini kita dalam PKP pemulihan, jadi tetapi kita masih lagi kena jaga kesehatan dan juga kebersihan ya. Terutamanya pastikan kita sentiasa pakai mask apabila kita keluar di tempat-tempat tertentu, dan juga pada masa yang sama jangan lupa cuci tangan. Itu nasihat yang terbaik dari pemimpin kita. Dan sekali lagi saya ucapkan jutaan terima kasih karena masih hari ini memberi peluang dan ruang kepada kami dan juga bersama channel ini untuk kita grebek dan sekaligus memberikan satu petunjuk kepada orang-orang Batu Sapi apakah perjuangan sebenarnya yang telah dibawa dan dilakukan oleh pemimpin kita yaitu yang berhormat Datuk Vicky Liu. So hari ini Datuk dengan program yang sama seperti kemarin itu program Grebek. Mungkin Grebek ya? Iya, Grebek itu merupakan satu perkataan yang amat itu ayat bombastik ya. Grebek ini kita buka habis-habisan. Oke, so hari ini kita ingin bertanya tentang isu yang paling hangat sekarang yang bermain dan tengah viral di kawasan, terutamanya kawasan Datu ya, kawasan kita. Oke, isu yang pertama kita mungkin boleh ceritakan serba sedikit bagaimana perjalanan dia dari awal dan sampai bagaimana isu penyelesaiannya. Yang pertama yaitu isu berkaitan dengan elektrik di dua kampung, yaitu di Sundang dan di Bakau. Oke. Tenang semuanya, kita akan mendengar jawaban Datuk, dan mungkin di luar sana begitu banyak yang salah arti bagaimana perjuangan Datuk sebelum ini, dan Datuk akan grebek habis-habisan. Dan kedua tuh isu yang akan Datuk kita meminta untuk berikan sedikit penyampaian berkaitan dengan isu di Kampung Gas yang mana telah mengalami isu kebakaran. Sampai sehingga hari ini mereka masih tinggal di kontainer. Ya, itu jadi mungkin Datuk boleh mulakan. Terima kasih Moksin membawa isu ini dalam rancangan grebek ini. Jadi saya mau grebek dengan perkara ini. Pada mulanya seperti yang kita sudah maklum, kampung ke Sundang Laut ataupun Kampung Bakau. Kampung Bakau ini sekarang ini telah pun dikenal pasti sebagai Kampung Bonggaya Baru. Jadi maksudnya kampung itu sudah digeserkan, tapi kita akan datang ke sejarah itu sekejap lagi. Pada mulanya saya rasa dalam 80-an mungkin 70-an Kampung Sundang Laut dan juga Kampung Bakau telah pun diwujudkan, dan pada masa itu bukan kampung yang telah pun diterapkan sebagai kampung perkampungan ya, ataupun kita katakan belum kena geser. Memandangkan pada masa itu saya rasa mungkin masih lagi dalam status pandang setinggal ya. Jadi 80-an, 90-an sehingga tahun 2000 dan untuk saya ingin mencela apa sebab kenapa proses untuk penggeseran kampung tersebut terlalu lama dari tahun ke tahun tidak mencapai juga tahap penggeseran. Bagi saya status kampung itu kita kena pasti dulu. Yang pertama ialah sekiranya status itu adalah status kampung ataupun tanah kerajaan. Jadi sekiranya tanah kerajaan, maka untuk mentukarkan status itu kepada perkampungan perlu mendapatkan kelulusan daripada kerajaan negeri. Jadi pada awalnya kerajaan tertentu yang sebelum ini sebelum warisan tidak mengambil tindakan, dan
yang isu yang merumitkan ialah sekiranya tanah itu di mana perkampungan itu telah pun didirikan dimiliki oleh individu, maka tidaklah boleh kita sewenang-wenangnya untuk menukar status itu karena dia ada pemilik. Dan Maksudnya dia bukan tanah kerajaan. bukan tanah kerajaan. Iya. Jadi terdapat di Batu Sapi kurang lebih ada 33 kampung. Oke guys, ada 33 kampung di kawasan Batu Sapi ya. Ya, 33 kampung yang dalam senarai di bawah tanah kerajaan negeri hanya kurang lebih dalam 15 saja. Oke, dan selain itu dia duduk di tanah-tanah orang, ya, di mana mungkin pemiliknya mungkin membenarkan ataupun ada pemilik yang telah pun menyewa tanah itu kepada orang kampung, dan ketiga mungkin pemilik tidak dapat dikesan, right? Ataupun adanya pemilik telah pun meninggal dunia. Jadi status itu masih di nama individu tersebut. Jadi untuk menukar kepada perkampungan mungkin akan menjadi satu masalah lah. Gazetting itu become a problem, akan menjadi satu masalah. Jadi kita dapat lihat bahwa di kampung Bakau ataupun Bonggaya Baru dan juga Sandang Laut ini telah pun diduduki oleh penduduk 20 tahun ini. Jadi dia punya kedudukan bertambah. Bila dia bertambah pada masa itu, saya rasa mereka telah pun meminta bekalan daripada kerajaan, bantuan bekalan elektrik. Jadi pihak kerajaan telah pun bersama-sama dengan Suruhanjaya Tenaga pada masa itu melantikkan satu IPB, Independent Power, itu yang dikenali pada masa itu yang awal itu Pentagon. Yes, maksudnya pada masa itu ya saya mungkin boleh sedikit celak. Kerajaan telah melantik satu syarikat untuk mengelolakan elektrik di kampung tersebut. Ya, jadi peranan SCSB di sini ialah untuk membekalkan bekal elektrik kepada Pentagon melalui ini pencawang lah. Jadi mereka membuatkan satu pencawang dan di situ kita katakan ada satu bug meter. Bug meter ini dia yang mata kepala yang ibu dia, dan yang lain itu dia supply ke sebuah perumahan-perumahan yang ada di kampung. Isi rumah. Isi rumah di kampung. Jadi kita tunjukkan kepada isi rumah ini sebagai pengguna lah, pengguna elektrik. Jadi pihak Pentagon punya peranan ialah untuk pergi ke tiap-tiap isi rumah ataupun pengguna untuk mengutip bayaran elektrik. Pihak SCSP pada masa itu tidak dapat memasang meter kepada tiap-tiap rumah memandangkan status tanah yang belum digazetkan dan juga tidak ada lot lah, tidak ada lot dan tidak tahu sama ada nih rumah ini dimiliki oleh siapa nama dan semuanya. Dia tidak mengikuti SOP pemasangan yang seperti yang kita dapat di kita punya taman-taman perumahan ataupun di perumahan ataupun di kadang-kadang. Jadi that is the problem. Dia tidak dapat pasang pembicaraan di situ. Jadi dia gunakan debug meter di sini. Jadi pihak Pentagon akan pergi ke tiap pengguna untuk merekodkan kegunaan elektrik lah, dan mereka kata rumah you ada TV, jadi kena bayar mungkin RM10, and then gunakan telika berapa, gunakan refrigerator, icebox lah, berapa harga dan gitu, dan saya difahamkan tuh penduduk mengatakan bahwa harganya juga lebih mahal lah. Ya memang benar, pasal ini IPD ini mereka dilantik dan mereka mau juga dapat sedikit keuntungan, untuk membayarkan mereka punya pekerja-pekerja, dan juga pada masa yang sama mereka juga ditugaskan untuk menukarkan tiang yang telah pun roboh ataupun wire yang telah pun bakal, fuse pun ataupun dibakal, dan mereka sentiasa akan maksudnya itu adalah isu yang sudah lama, maksudnya kerajaan lama telah melantik satu syarikat. Jadi bagaimana dengan keadaan sekarang? Jadi Pentagon itu telah pun dirujukan kepada pihak orang kampung apabila ada isu mengenai ini, mereka akan cakap Pentagon lah di situ. Oke, dan selepas itu Pentagon mengalami sedikit sebanyak masalah keuangan. Mereka tidak bayar kutipan itu kepada berlaku ketirisan. Ketirisan, tidak bayar ini uang kepada pihak SCSP, dan SCSP pada masa itu samalah
tidak bayar mereka potong, tidak bayar potong karan, jadi tidak ada karan. Jadi masa itu kerajaan masa itu saya rasa juga mungkin wakil rakyat pada masa itu telah pun campur tangan, dan mereka telah pun melantik satu company yang baru lagi. Yang dikenali sebagai C3 Power. C3 Power. Jadi C3 Power menjalankan tugas-tugasnya, juga mengalami masalah yang sama. Pasal setelah pas itu saya dipahamkan bahwa C3 Power dia punya orang di dalam pun daripada orang yang sama dari Pentagon tuh. Dari Pentagon. Oh my God. Adalah mungkin bukan semua lah, mungkin adalah. So, ini dia hanya tukarkan baju dia saja, badannya masih sama. Dan sampai situ masalah lagi. And then ahli Dewan Undangan Negeri bagi Sekom pada masa itu telah pun buat kutipan, dan juga bersama-sama dengan ahli Parlemen Batu Sapi pada masa itu. Jadi dia telah pun berjalan mungkin berpuluh tahun begitu. Pada 2018 Parti Warisan telah pun menang dan menjatuhkan kerajaan terdahulu. Right? Apabila itu berlaku, maka pihak Adun daripada Sekong yang baru telah pun mengambil alih untuk membuat kutipan. Jadi selepas itu ada sedikit sebanyak isu yang telah pun dialami oleh mereka. Maka pada bulan 10 dan 11 tahun 2018 saya telah pun dimaklumkan bahwa bekalan elektrik di situ telah pun dipotong oleh pihak SSB. Jadi saya pada masa itu telah pun memanggil pihak Mestek lah, yaitu Mestek yang menjaga SSB ini, dan juga Suruhanjaya Tenaga untuk datang ke Dewan Rakyat pada masa itu, bersidang dengan di Dewan Rakyat. Jadi untuk berbincang, dan Mestek Kementerian telah pun menghantar yang berhormat Munira, di mana dia merupakan seorang timbalan menteri untuk berbincang isu ini. Jadi selepas itu kita mendapatkan satu persetujuan lah, di mana pihak Batu Sapi, pejabat Batu Sapi mengambil alih untuk membuat kutipan. Jadi kita buat kutipan, semua jalan dengan baik, sehingga mungkin sampai bulan 6 begitu. Beberapa bulan tuh. 6 bulan kemudian, yaitu pada tahun 2019 tahun lalu. Everything okay, no problem apabila ambil alih. And then pada masa itu, oleh karena ada sedikit kos-kos seperti pembayaran kepada orang yang buat kutipan, saya hanya lantik 4 orang pergi buat kutipan, dan 4 maintenance mobil semua ini. Jadi gajinya saya yang kena tanggung, right? Dan juga kos-kos semua itu. Jadi saya buat perjumpaan dengan pihak So guys, perhatikan tuh penduduk kampung di sana, bahwa Datuk sudah berjuang sehabis mungkin karena tidak ada pilihan lain. Mungkin ini adalah masalah daripada yang sudah lama, dan Datuk sekarang mencari jalannya, dan rasanya ini adalah pilihan yang terbaik. Dan walau bagaimanapun Datuk sudah memberikan solusi yang terbaik, namun mudah-mudahan ke depan Datuk ada cadangan yang terbaik. Jadi selepas itu kita cerita seterusnya. Jadi selepas itu, apabila saya rasa pihak syarikat Suruhanjaya Tenaga perlu melantik satu syarikat yang baru untuk membuat kutipan. Jadi dia lebih proper, karena pada masa itu apabila saya buat bayaran daripada bagi pihak orang kampung melalui pejabat saya, bil elektrik itu masih di nama Pentagon, dan juga dengan dia punya tunggakan yang sama, masih ada tuh berjuta. What happened? Kenapa tuh? Kenapa tidak dilupuskan saja? Itulah saya tekankan kepada pihak ST untuk melantik syarikat yang baru. Jadi syarikat yang baru telah pun dilantik tidak silap saya pada bulan 8 ataupun 9 tahun lalu. So maksudnya isu Pentagon sekarang sudah selesai tuh? Tidak, Jadi pada masa itu syarikat baru telah pun dilantik, yaitu dikenali sebagai Village Support Services Sdn yaitu WSSSB yang sekarang ini. Jadi WSSSB ini apabila dilantik, orang kampung mengamuk, orang kampung bantah. Jadi masa itu saya nampak dalam Facebook adalah 2-3 orang yang telah pun organize di bantahan yang mengatakan kenapa kita di kampung mau bayar melalui WSSB, kita boleh bayar terus kepada pihak SSB.
ataupun kenapa tidak pasang meter. Jadi itu telah pun dipermainkan oleh pihak tertentu dan saya telah pun menjelaskan kepada orang kampung seperti yang saya katakan terdahulu, SCSB tidak boleh memasangkan meter karena status kampung tidak ada penggerak, tidak ada belum lot. Ya, dia tidak dapat pasang itu meter because dia punya meter macam kita di taman atau di perumahan, maksudnya dia belum ada lot tersusun lah. Istilah kita tahu lah. Seperti saya kasih tahu orang Suranjaya Tenaga dan juga SCSB. Ada Suranjaya Tenaga ini daripada Kuala Lumpur kat sini. Dan yang dari KK itu SCSB di KK. Saya cakap, kamu pernah tak sampai di Batu Sapi? Di Batu Sapi dong pernah sampai lah, tapi di Kampung Sundang, Bakau dan di Sundang Laut. Saya tangkap di situ dia punya keadaan bukan macam di taman, bukan di perumahan. Dia ada lot nomor 1, lot nomor 2, lot nomor 3. Dia tersusun. Saya punya pegawai yang buat kutipan ini dia ada masalah because jambatan pun ada punya masalah yang telah pun usang dan tidak baik dan semua itu. Dan adalah isu-isu juga, isu keselamatan dan semua itu. Dan saya dipahamkan ada pegawai Datuk dan bahkan Datuk pernah ke sana sampai terjatuh. Ya. Jadi perjuangan Datuk betul-betul kalau kita lihat sangat kita hargai. Jadi selepas itu SSB tidak dapat, orang kampung tidak mau bayar kepada pihak SSB, jadi dia punya tunggakan telah pun naik dan pihak SSB telah pun buat keputusan untuk potong juga pada bulan, saya ingat pada bulan 12 begitu. Maksudnya di bawah kelolaan syarikat baru ini itu? Iya. Karena mereka tidak puas hati sebab kenapa tidak langsung. Jadi, jadi saya kasih tahu kita belum dapat buat, because kita kena tunggu pengiktirafan status semua ini dan juga pada masa yang sama ini adalah SOP bagi ST Suranjaya Tenaga untuk melantik satu IPD. Dia mesti melantik satu IPD. Nah, itu saja pilihan untuk orang-orang kampung. Maksudnya dengan cara itu hanya perlu melantik satu syarikat lagi yang sekarang telah di untuk pengetahuan semua, IPD ini dia WSSB ini dia tidak hanya memungut di kutipan di Kampung Bakau dan juga Sundang Laut, tetapi juga di Kampung Forest. Beberapa kampung. 3 kampung. Jadi di Kampung Forest dia tidak ada masalah. Orang kampung tidak ada buat bantahan. Dia masih buat kutipannya di Kampung Bakau dan juga Kampung Sundang Laut ini. Jadi dan selepas itu saya berjumpa lagi dengan semua pihak masa itu, bermasyarakat lagi di Parlimen pejabat di sini, yaitu pada tahun lalu bulan 12. Masa-masa itu ada juga tunggakan yang perlu dibayar dan saya telepon bayar kurang lebih daripada pejabat saya 49.000 untuk memasang balik penghasil listrik pada masa itu. Dari Datuk sendiri yang menanggung semua itu, guys. Luar biasa Datuk kita. Jadi pada masa itu kita bayaran semua ada dalam risit lah. Dan bila kita tiap-tiap kali kita berbayaran, SCSB akan memberikan risit. Tapi risit itu dia banyak lagi tunggakan. Tunggakan daripada pihak SSB sudah meningkat sehingga 500.000 juta. Right, because bagi maklumat semua di kampung di situ pada ratanya ya, di Kampung Sundang dan juga Kampung Bakau, kegunaan bekalan listrik ini dia akan cost kurang lebih dalam 100.000 sebulan. 100.000 sebulan. Kedua-dua kampung sekiranya kita campur, dia punya pengguna kurang lebih ada 1.200. So maksudnya sekarang dengan adanya pelantikan sebuah syarikat ini pun masih bermasalah lagi. Asal yang syarikat ini dia tidak dapat masuk untuk mengutip. Orang kampung tidak mau bayar. So jadi maksudnya dia hanya mau bayar pada masa itu, kami hanya mau bayar kepada Parlimen, dia cakap mau bayar pergi Parlimen. And then mereka cakap mau bayar terus pergi pejabat Parlimen ataupun terus pergi SCSB. Tidak boleh. Karena kalau pergi SCSB dia tidak ada account, you don't have account kan. So sekarang mungkin karena orang kampung juga masih mungkin merasakan setelah pertukaran kerajaan, mereka berharap supaya keadaan yang dulu tidak lagi seperti sekarang, maksudnya tidak ada lagi yang namanya Pentagon atau sebagainya. Jadi mau seterusnya pada bulan 3 yang baru-baru ini masa PKP,
mereka telah pun menekankan kepada pihak saya pada masa itu untuk seterusnya membuat kutipan masa PKP 18 hari bulan 3. Jadi saya kasih tahu pihak SSB kita tidak boleh buat demikian pasal pada masa itu PKP baru murah dan kita baru tahu pasal ini COVID-19. Jadi saya cakap saya tidak boleh lah menghantar saya punya orang kerja di situ untuk berkutipan. Jadi kita tidak tahu pasal wabak ini dan semua itu. Saya kiranya mereka kena jangkit masalah juga dia jangkit orang kampung macam mana. Jadi SSB saya cakap kamu tidak boleh potong karena pada masa PKP itu daripada 18 hari bulan 3 sehingga sampai bulan 6. Sampai bulan 6 orang kampung boleh ingat pada masa PKP tidak ada pemotongan. Maksudnya masa itu tidak ada masalah. Tidak ada masalah walaupun tidak ada buat kutipan. Because PKP. Jadi saya telah pun kasih tahu pada pihak SSB kamu tidak boleh buat demikian dan mereka setuju. Walau bagaimanapun apabila kita mula buat kutipan apabila PKP pemulihan bermula pada ujung bulan 5 pada masa itu pihak SSB telah pun maklumkan kepada saya pada bulan 6 awal bulan 6 bahwa the usage kegunaan unit listrik terlebih tinggi dan tunggakan dia sudah meningkat oleh kerana tidak ada bayaran pada PKP. Jadi mereka risau dan mereka kata untuk menjaga ini kegunaan jadi mereka cadangkan bahwa catuan dibuat yaitu pada pagi mereka tutup karan malam mereka buka. Pada masa mereka buat keputusan itu mereka tidak ada kasih tahu saya. Selepas saja mereka buat keputusan baru mereka kasih tahu saya. Dan saya cakap mana boleh buat begitu. Saya cakap dan kamu malam baru ada karat. Saya cakap kita kalau di rumah 1 jam tidak ada karat pun masalah sudah. Dengan Masalah. ada anak kecil yang kepanasan dan masalah budak sekolah dan Semua semua itu. Dan pada masa itu berlaku pula satu letupan di kampung yang dipuncakkan oleh kegunaan lilin kononnya dan dia terjatuh orang tua tu kan kepada washing machine ke atau bangsa itu dan dia menyebabkan sedikit kebakaran yang kecil lah. Bersyukur juga lah kerana dia tidak ada apa. Tapi itu satu tanda. Jadi dengan itu pihak SCSB telah pun saya kasih tahu kamu akan bertanggung jawab sekiranya ada apa-apa kebakaran di situ. Dan pada masa itu juga saya pergi jumpa dengan ketua menteri kita yang amat berhormat Datuk Sri Syafiee bin Haji Abdallah untuk memaklumkan dia semua ini dan pihak ketua menteri pun ada berhubung dengan pihak SSB pada masa itu. Dan masa itu tunggakan dia amat besar. Dan pihak SB boleh kita tahu untuk berapa tunggakan itu? Tunggakan pada masa itu bulan 6 kurang lebih dalam 490,000. Wow. Quite high because pada masa PKP kan dan sebelum itu pada bulan 12 terdahulu pihak WSSB telah gagal untuk membuat kutipan. Jadi dia bertambah dia punya tunggakan. Jadi yang kita dapat pungut seperti saya katakan tadi pada tiap bulan kegunaan elektrik di kampung ini, kedua kampung ini kurang lebih ada 100,000 dia punya kos lah. Tapi bagi pihak pejabat saya kami hanya boleh mengutip kurang lebih dalam 60%, yaitu kurang lebih 60,000 begitu. 50,000, 60,000 terpulang kepada penggunaan, because pengguna di situ bukan semua yang ada kerja tetap, right? Dan mereka kadang tidak ada duit membayar dan juga ada punya tempat. Itu semasa Datuk yang ambil inisiatif untuk buat pemungutan. Ya, pemungutan semua itu. Jadi apabila kita buat pemungutan semua itu bukan semua dapat bayar lah, ada punya cakap hutang. Dan selain daripada itu juga ada berlakunya karan yang kena curi. Jadi biasa terjadi itu. Jadi karan curi ini dia siapa yang mau pergi bayar? Iya. You see, itu yang masalah dia. Jadi itulah dia punya bila kita bayar 60,000, dia masih ada utang 40,000. Jadi dia accumulate lah tiap bulan dia accumulate. Jadi sampai kurang lebih ada 500,000, 490,000 pada masa itu. Jadi pihak SSB pada masa bulan 6 saya kata tidak boleh buat catuan. Jadi saya janji untuk bayar kurang lebih 100,000 lagi.
supaya mereka tidak akan buat catuan. Jadi bayarlah 100.000 lagi. Datuk yang bayar. Oh guys, oke. Jadi So melalui video ini kita akan memperlihatkan kepada semuanya, jadi akan viral, kita akan grebek bagaimana perjuangan Datuk Itulah. dalam membantu rakyat ya. saya telepon grebek dengan apa yang berlaku di Kampung Bakau dan juga Kampung Sundang Laut. Ya, jadi selepas itu pada bulan 7 yang baru-baru ini, kurang lebih 3 minggu yang lalu, saya telah terima satu surat daripada pihak Jabatan Tanah dan Ukur. Gitu. Kalau tidak silap saya, dia bertalik 28 hari bulan Jun. Oke? Jadi pada 29 hari bulan Jun, saya telah pun mengumumkan dan juga menyerahkan surat itu kepada pihak Ketua Kampung Bakau yang dikenali sekarang sebagai Kampung Bogaya Baru, bahwa Kampung Bogaya Baru telah pun diiktirafkan sebagai satu perkampungan. Telah pun digeser dan surat itu pada masa itu masih lagi dalam PKPP. Jadi secara ringkas saja kita telah pun berikan surat itu secara ringkas saja kepada Ketua Kampung masa itu. Jadi saya mau terima kasihlah kepada semua pihak yang berkenaan, termasuk juga kepada yang berhormat Arifin Askari sebagai Dewan Undangan Negeri Sekong yang telah pun berusaha untuk mendapatkan pengiktirafan ini. Dan juga yang penting sekali kita terima kasih kepada yang amat berhormatan Datuk Seri Syafiee bin Hamji Abdal yang telah pun meluluskan semua ini kerana dia perlukan kelulusan daripada kerajaan negeri. Ya, jadi saya telah pun difahamkan ada lagi perkampungan yang akan digeserkan di Batu Sapi di daerah-daerah yang lain. Tinggal tunggu masa saja tuh ya. Kita tunggu masa mereka untuk karena ini adalah sebuah penantian yang terlalu lama buat penduduk-penduduk kampung yang ada di Batu Sapi, dan kita sangat bersyukur dengan adanya kerajaan warisan, dan di Batu Sapi kita ada yang berhormat Datuk VK Liew yang betul-betul menyuarakan sampai di persekutuan. Dan saya boleh katakan ya, Datuk ini adalah seorang pemimpin yang harus kita junjung dan pertahankan. Kenapa? Beliau adalah Master of MN63. Tanpa beliau tidak akan menjadi seorang pengurus tetap ya tuh dalam mengangkat martabat MN63 untuk bukan hanya untuk Batu Sapi tetapi untuk Sabah dan Sarawak. Penting kita mengadakan pengiktirafan kita sebagai satu rakan kongsi sama rata bersama Sabah, Sarawak dan juga Semenanjung. Karena apabila kita adalah rakan kongsi sama rata, jadi kita boleh bincang semua isu sama rata. Jadi that is very important. Jadi kalau tidak dia akan berat. Maksudnya kita kembali kepada isu tadi. Jadi ini adalah satu inisiatif yang telah dilakukan. Jawabannya ataupun penyelesaiannya adalah dengan mengadakan ataupun melakukan penggesetan kampung. Setelah kampung telah diluluskan penggesetannya, maka isu-isu seperti masalah air, masalah jambatan dan sebagainya, masalah elektrik terutamanya akan dapat diselesaikan. Jadi untuk maklumat kepada semua, sejak pengiktirafan ini pada bulan 6 yang lalu, saya telah pun menulis surat kepada pihak SESB untuk mereka meninjau strategi mereka untuk memasangkan meter. Tetapi seperti yang saya katakan tadi, kampung-kampung di situ kena diaturkan dengan lot-lot tertentu, dan pihak MPS disusun diasun. Jadi dia akan ambil masa sedikit. Saya tidak tahu berapa lama. Jadi tapi pasti berlaku tuh kan? Sudah ada pengiktirafan. Alright, sekarang hanya dia punya orang kata SOP lah. Dia punya SOP dengan pihak MPS. MPS kenalah tentukan ini lot Moksin punya, ini lot siapa punya, ini lot siapa punya. Jadi kena atur. Because saya rasa mungkin mesti ada sedikit sebanyak mungkin dan mungkin masalah dari PKP juga, dan juga masalah isu virus COVID-19 juga yang menyebabkan mungkin masa proses susun semula atur kampung tersebut agak lambat. Tapi ini sudah diiktiraf dan tinggal tunggu masa saja. Oke, sudah ada surat, sudah ada pengiktirafan, dan Kampung Bogaya Baru telah pun diberikan satu grand lot di master title, master title kerajaan lah. Jadi siapa saja pergi dapatkan itu register akan dapat tahu bahawa ini adalah Kampung Bakau,
Kampung Bonggaya. Bonggaya Baru. Oke guys, so kita Jadi akan mesti pada singkatkan masa yang sama, saya harap pihak warga di Kampung Sundang Laut bersabar sedikit karena proses untuk penyusunan penginkrafan bagi Kampung Sundang. Bonggaya sudah, Sundang belum lagi. Sundang belum. Jadi Bonggaya ini, Sundang ini orang kampung juga telah pun bukan lagi tag saya tapi menelepon di Facebook pun mari kami lagi macam mana. Oke, saya kena tunggu pasal seperti saya katakan tadi ada lagi 4 kampung yang akan dikirahkan oleh pihak kerajaan negeri dengan dasar dan usaha Datu bersama pemimpin lain, bersama dengan pemimpin adun kita yang akan adun warisan kita. Yes, yang akan berusaha untuk menjadikan kampung-kampung yang ada di situ teriktiraf di kawasan kita. Tuh mungkin simpel saja harapan untuk orang-orang Batu Sapi dan mungkin isu kedua kita akan bawa pada seterusnya yaitu esok untuk grebek isu kampung gas. Grebek. Yes, tuh jadi harapan Datu terakhir sebelum kita tutup segmen kita. Silakan tuh. Jadi bagi saya sememangnya ucapkan tahniah dan terima kasih kepada pihak warga di Kampung Bonggaya Baru, Kampung Kabakau, Kampung Sundang Laut di daerah Batu Sapi ini yang telah pun bersabar dan pada masa yang sama juga kerjasamalah yang diberikan kepada pejabat saya. Jadi ini satu tanda yang baik. Saya rasa hari keesokan dan seterusnya akan lebih cerah kepada kita dan kita seterusnya sememangnya menyokong padu kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Shafie Habji Abdal sebagai Ketua Menteri kita di bawah kerajaan warisan led government dan itu kita berharap juga semoga di persekutuan ini kita dapat merampas kembali dan mendapatkan semula mandat rakyat itu saja. Jadi mudah-mudahan kepada semua penduduk yang ada di kawasan Batu Sapi terutama yang kawasan Datu akan terus menyokong perjuangan Yang Berhormat Datu dan bersama-sama kita di warisan dan menjadikan ini adalah cara kita dan ini adalah peluang kita untuk menjadi yang terbaik di kawasan kita. Jangan lupa subscribe kita punya channel ini dan like dan kita akan ke isu seterusnya dan kita akan grebek. Yes, terima kasih.